Ado terganggu galo, madam, ah. Begawe laju ni. Iyo. Aku nak kepikir lagi motor yang penting ni. Jadi luko enam jahitan, Mas, eh? Enam jahitan. Iyo, enam. Oh, caknyo sajamnyo jenis apo? Pisau? Tapi kunci, kalu pisau bukan itu, Kak. Pasti pas kunci itu soalnyo. Polisi seperti apa, Mas? Tindak lanjut lagi, Pak, lebih tegas lagi. Untuk pelaku-pelaku begal-begal ini, kalu pacak hukum mati be. Karena dia sudah melukai juga, ya? Iyo. Wong itu kan dak kenal ampun. Nah, kalu pacak itu ampun-ampun juga. Ke RS masih ya. Pindah ke RS Bhayangkara. Oh, itu pada Bhayangkara. Iyo. Ini Bhayangkara kan kayaknya. Ya, berapa jam? Mau leasing dulu kan? Baru ke dia lagi. Lapor ke mana? Laporan di mana, Mas? Di Sekta Sukahan. Pokok habis aku langsung ngebut. Wong rupanya wong itu ngebut jugo. Nyalip aku dari kanan, kunci motor aku langsung dicabutnyo. Berapa wong pelakunyo? Wong duo. Naik motor apa, Kak? Vario putih kalu dak salah. Menurutnya aku dak perlu jelas, naik Vario putih, ya. Pakai masker galo? Iyo, wong duo ikok, iyo. Pakai masker, pakai helm, ya? Iyo. Terus langsung mak mano dia? Mepet. Iyo, langsung mepet, nyalip sebelah kanan, kunci motor aku langsung dicabutnyo. Yang mano yang nyabut? Yang dibonceng. Yang bonceng nyabut kunci, ya? Iyo. Ngomong apo dia, Kak? Ya, aku ni kan posisi motor, apa, kunci motor dicabut, motor kan langsung berhenti kan? Heeh. Ya, aku stop, "Kau ni ngapo lagi nyabut motor aku?" "Nah, kau ni ngelawanin, naik." "Aku dak mau, idak," aja aku tadi kan. Dan baru dak turun dari motor, sempat melawan. Gocol lah di sini tadi tu. Oh, kau gocol juga? Iyo, aku sempat melawan juga kan. Mungkin karena sakit betul, aduh, dia tadi kan. Gocol keno yang penumpangnya tu, eh? Iyo, yang pelakunya tadi. Heeh, pelaku keno kening, eh? Iyo. Keno pelipis, eh? Pelipis kiri. Nah, terus dia? Dia ni teriak ada sakit tadi kan, entah aku juga dak tahu dia nyabut barang itu dari mano. Tusuknya terus di sini lah. Langsung nyabut, eh? Itu pas dia nyucuk tangan kamu itu, posisi kamu di pucuk motor apa tegak? Lah turun. Lah turun. Turun. Keno bahu, apa? Lengan kiri. Yang itu, yang dibonceng atau yang bonceng? Yang dibonceng, yang turun tu, yang nujah. Yang nujah tu, ya? Kita sempat ngejar, oh, idak tu, Cak, eh? Bisa, dak sempat lagi. Habis ditujah tu langsung kamu terdodok? Terdodok langsung itu tu. Dia langsung gerak cepat. Langsung dia langsung cepat lah, motor kunci dari dia tadi. Heeh. Yang dibonceng itulah yang bawa motor? Iya. Ada warga dak yang? Pertama tu kosong, kata uwong sepi lah. Kelang 5 menit, 7 menit kemudian itu baru kawan-kawan aku gawe yang baru tu muncul galo. Itu pun dia udah. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.